Sa mga pangenot na barata, lalaki arestado sa illegal na droga asin badil sa bypass operation sa siyudad nin Masbate. Mag-agum nalubong nin buhay sa nangyaring landslide sa Labo, Camarines Norte. Lalaki nabutod sa salugkan mahulog sa Mamalaw Bridge sa Camarines Sur. Van asin tricycle nagsalpukan sa Legazpi City. 4 irido. Asin bistuhon ang pulang ganyang top 5 sa 2024 Mining Engineers Licensure Examination. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Martes, Disyembre 3 taong 2024. Sa detalyes, 34 anyos na lalaki, arestado sa iligal na droga asin badil sa buy-bust operation sa Masbate City. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Arestado ang sarong 34 anyos na tricycle driver. Makalis na makuhaan nin shabu asin marijuana sa pigkasar na buy-bust operation sa syudad din Masbate alas 11:40 nin aga kan Nobyembre 28. Binisto ang sospek sa alias na Alvin, residente Cantara Street, Barangay Sentro kung saan ini inaresto. Nakuha sa posisyon kaini ang 15 gramo nin shabu na nagkakantidad din 102,000 pesos, 2 gramo nin marijuana na nagkakantidad sa 800 pesos, asin caliber 38 revolver. Marami tayong information kasi hindi pwedeng isa lang ang kuna natin ng information. Sa barangay nakuha ka. Sa stakeholders, kailangan natin na mag-adilap din. At kailangan i-verify. Nagkakagawa kami ng surveillance para masiguro natin na yung a-apply natin sa search warrant operation ay positibo, nagpapabilit. Din po tayo ng mga items para masiguro natin na ito talaga ay nagtutulak ng programa. Naging matrayumpo ang operasyon, huli kan pinagsarong puwersa kan Masbate City Police Station, asin iba pang unit kan kapulisan asin sa pakikipagtabangan kan Philippine Drug Enforcement Agency. Nangyari po ini sa bisa ng search warrant number 063-2024 duly issued and approved by Honorable Jose Ronald N. Bersales. Agad-agad kailangan natin ma-neutralize kaagad yan para maiwasan natin ang possible na panlaban ng suspect. Immediately, pagdating ng mga mandatory witness natin at tropa ng Masbate City Police Station, yung sising natin, ma'am, sinapkapan niya ng ating sa mandatory witnesses para masiguro natin na malinis. Nahampang ang sospek sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Magagom na lubong nin buhay makalis na rasaya nindagaan pagrugaring nindang harong sa Labo, Camarines Norte. Saro sa mga biktima anday na pinalad pang mabuhay. Uyaliwat si Angeline Dagta. Saroan na i-record na gadan mantang saruma ng lugadan makalihis na malubong nin buhay sa nangyaring landslide sa Purok 1 Barangay Aname, Labo, Camarines Norte alas 8:30 nin Banggi kaining Disyembre 1. Binisto ang lugadan na si alias May, 49 anyos, residente Candao ng bitan na lugar mantang gadan sa pangyayari ang esposo kaini na si alias Eli, 52 anyos. Sigun sa ipatura kan Labo Municipal Police Station, nangyari ang insidente sa kasagsagan kan mga pag-uura na kausakan shearline asin amihan kan nasabing aldaw. Tulos man ining ipig-report kan mga kabarangay kan mga biktima sa kapulisan, makalihis na madiskubre ang sa indang kamugtakan. Ginandagan po natin ng investigasyon. May nagpaabot dito sa atin na may nangyari po ngang landslide doon sa nasabing barangay sa Anamiam sa isang bahay po na nabagsakan ng lupa galing sa itaas nila. Kasi nasa tabi po ito ng kalsada kung saan po nirespondihan po ng ating kapulisan doon at karoon po ng recovery and retrieval doon sa dalawang biktima. Pigdara pa man ang lalaking biktima sa Labo District Hospital Alaga Daina uminabot pang buhay. Padagos man ang nagpaparahay sa Camarines Norte Provincial Hospital ang esposa kaini.
Panahon naman po ngayon, yung along the highway, nagkaroon na po tayo ng road clearing. Kasama po natin ang MDR natin, saka yung engineering natin, saka DPWH. So, passable na po ang lugar. Pero ito pong sa bahay nila ay mismo na po yung barangay ang nagtutulong, pati yung kapulisan natin doon na maalis na po yung bumagsak na lupa doon sa nasabing bahay. Sa presente, nagpapadagos pa ang pigigibong clearing operation sa lugar kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. 39 anyos na lalaki gadan kan mawara nin balanse dangan mahulog sa Mamaalaw Bridge sa Ragay, Camarines Sur. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Gadan na kan madukayan ang hawakan 39 anyos na lalaki na napabareta na nahulog sa Binahan River, makalis na mag-agi sa Mamaalaw Bridge kan Philippine National Railway sakop kang barangay Binahan proper sa Ragay, Camarines Sur alas 5:15 nin hapon kan nakaaging Sabado, Nobyembre 30. Na-recover ang bangkay kan biktimang si Jeremy Moldes na residente kan Upper Binahan parehong banwaan sa kahalabaan man sa nakan Binahan River sa binisidad kung sain ini nahulog alas 6:30 kasuod mang aga. Sigun kay Police Major Ryan Bagasala, ang hepe kan Ragay Municipal Police Station, hali ang biktima sa fiestahan kay ibaan mga kabarkada kay inilo na diniskit. Tinalbo subot ang jacket kan biktima asin pigporbaran kay ning kuwao na nagresulta sa iyang pagkakahulog, makalis na mawara ni balansi asin nasa impluwensya maninalak. Medyo madalang po yung mga kabahayan po dito. Pero during that time, nung nangyari nga po ito ma'am, nung nahulog nga po itong victim, may mga kasama naman po ito at nakita nga ito at tinatry naman pong i-rescue ng mga kasama. Pero malakas nga po ma'am yung agos ng tubig po during that time kasi nga yung galing sa ma'am sa taas, medyo makuhan po yung tubig ng current. Tulos man kutang nagkondusir ng search operation ang otoridad alagad huli kan makusog na bulos kan tubig sa salog dait tulos na kuhaan biktima. Katakot kan insidente, nagpatanid man ang kapulisan sa publiko urog na sa mga nag-aaragi sa lugar na piliunan pag-agi sa tamang agihan, lalo na kung nasa impluwensya ng alak nga ni maibitaran ang siring na pangyayari. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Regine Boy. Ika-18 anibersaryo kan Super Typhoon Riming pigkumemorar sa Legazpi City. Ako Bicol Party List asin ang mga nabayan na pamilya kan mga biktima kan bagyo nangenot sa komemorasyon. Uyaliwat si Regine Bue. Pigkumemorar kay ining Sabado, Nobyembre 30, ang ika-18 anibersaryo kan Super Typhoon Riming na tuminama sa Albay kan taong 2006. Ginibuan komemorasyon sa Padang Sharn sa Barangay Padang, Legazpi City na saro sa mga pinakanirapado kan bagyo. Pigpanginota na aktibidad kan Ako Bicol Party List kay baan mga nabaya ang pamilya kan mga biktima kan naon na bitan na bagyo arog ni Barangay Kagawad Isidro Santander na nawa rin ng esposa, apat na aki mga magurang asin haros entero niyang kapamilya. Sa ibong kan madiklum na kaagi, pigpapasalamat na sana ni Tatay Santander na buhay sindakan sa iyang kangudan na aki na naging inspirasyon niya nga ni ipadagos ang buhay. Hindi pa man talaga maali sa isip ko. Taon-taon, marumduman ko. Siyempre, pamilya ko ito, maguran ko. Kahit po mo talaga, marumduman talaga. Pero kahit pa naman, okay naman. Pinuunan ang komemorasyon sa pagininsarong banal na misa asin pagsindi ng kandila. Presente sa komemorasyon si Legazpi City Mayor Attorney Pido Garbing Jr. asin dating kongresista Christopher Quitoco siring mangkan mga opisyali sa barangay na pinamamayuhan ni punong barangay Harold Benvenuto. Sa mga taga-Padang, kapamilya kong mga taga-Padang, bilang sa indong ama kang syudad, ang nahihiling kong pag-asa asin kusog nindungon yan, binatao man sa kuya ki-inspirasyon. Asing inspirasyon na ini padagos kong gagamiton, tanganing maprotehiran ng sa tuyang mga kabarangay, asin magdara kidakol na programa na ikakarahay kan sa tuyang lambang pamilya digi sa Padang. Nagpangirumdum po kita, so kang Typhoon Riming, anniversary po ini kang Typhoon Riming, aloy na, pirang taon na piga tawan tang importansya sa mga nagkagaradan po digi. Mientras tanto, kasabay kan komemorasyon na naumanin bagas ang partido sa 150 residente na presente sa naunang bitan na aktibidad. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Regine Boy. Banasin tricycle nagsalpukan sa Legazpi City, apat irido. Asin, walang genya, top 5 sa mining engineers licensure examination ngunya na taon. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw sa Indo Gabos. Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Apat irido sa salpukan ng tricycle asin van sa Barangay Bugtong, Legazpi City, Kasubanggi. Si Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Apat na persona ang irido sa salpukan ng aluminum wing van asin tricycle sa Barangay Bugtong, Legazpi City, alas 9 Kasubanggi, Disyembre 2. Lugaran sa diskwido ang driver kan tricycle na si Nico Balde, 29 anyos residente kan Barangay Pawa, na nagsapo ng serious physical injuries. Asin ang tulo kaining pasahero na sarong 80 anyos na lola, 51 anyos na maestra, asin sarong 20 anyos na lalaking estudyante. Basado sa investigasyon, pigbabaybay kan duwang behikulo ang magkaibang linya. Hali sa sentro kan syudad ng Legazpi, pauli na kuta sa Barangay Pawa ang tricycle. Mantang haling bugtog pasiring kutaan van sa Barangay Bunot kan masalpo kaini ang tricycle. Sigun sa tagapagtaram kan Legazpi City Police Station, kang nahiling kan van na nag-go signal na ang ilaw sa pigkukonstruwer na tinampo, nagmadali ning maghali hasa sa mahagop ang tricycle. Ano tayong mga witness doon sa pinangyarihan kasi one way yung area, so parang hinahabol, allegedly hinahabol ng aluminum van na makaakyat siya. Kaya lang parang mahirapan na siya kasi pababa na yung yung mga incoming na mga behikulo. So doon na nangyari yung insidente sa kanyang pagmamadali. Nasa kustodiya pa kan Legazpi City Police Station ang truck driver para sa magkakanigong proseso asin disposisyon. Pigahalat man kan otoridad kung maso na din kaso ang pamilya kan mga biktima. Ngayon nakakulong siya ngayon pansamantala. So ina-assist pa natin kung sakali pinaprepare na natin yung niya, kulang kaso na reckless imprudence
resulting to serious physical injury and of course yung damage to property. Usually ganun naman talaga ang kaso niya. Mientras tanto, liwat na nagtaon yung pagiramdaman ng otoridad sa mga motorista na maging maingat asin alerto sa pagmamaniho tanganing makaiwas sa aksidente sa tinampo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena. 50 ang kapulisan na nagklase sa Public Safety Junior Leadership Course sa PNP RTC Bicol. Naggraduar na nakaaging simana. Si Arielo Bea sa bilog na detalye. 54 kapulisan sa Bicol ang panibago na naman na nakapagtapos sa Public Safety Junior Leadership Course o PSJLC sa PNP Bicol Regional Training Center 5 sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Kanakaaging Biyernes, kangibunan sa edeng graduation ceremony. Pero sa mga nakapagtapos si Police Staff Sergeant Karen Lorilla, kayuman ang nanginot sa klase. Sabi niya, nakulang tabang ang kurso nga ni mas maging siyang epektibong pulis. Bako sana para sa komunidad kundi maging sa iyang pag-iriba. Bilang PNCO sa PRO5, napaka-importante na nakapagtapos ng PSJLC dahil sa natutunan namin dito ang leadership skills, and aside from that, natutunan din namin kung paano ma-develop ang aming character being a good leader. Naimbitaran na maging huwesped de honor sa seremonya si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na pigrepresentar ni Albay Vice Governor Rinaldo Baragais. As you representative in the government, I am immensely proud of you. Our nation needs individuals like you, people with a deep sense of duty and unwavering commitment to peace and justice. You are not just a protector, you are also role models. Sa inyong mga kamay nakasalalay ang tiwala at pag-asa ng ating mga kababayan. Leadership skill, iniman ang maabot pa kusugon ka na sabing kurso. Sigun sa tagapagtaram kan PNP RTC Bicol, nagiging liyabi ang PSJLC para makamoldi ang PRO5 ng mga matanos asin malalaoman na kapulisan. Ito yung training ng PSJLC or PS Public Safety Junior Leadership Course. Ito yung more on leadership subject ang itinuturo dito. Ito ay nakadesign sa ating mga pulis, junior non-commissioned officer na may ranggong police staff sergeant. Bali, inaabot ito ng 4.5 months. Nandito ito para ma-equip natin yung ating mga junior PNCO sa kanilang knowledge, skills, and proper attitude para pagbalik nila doon sa kanilang unit, sila ay equip pagdating sa team leading assignment. Mientras tanto, sa maabot na Enero 10, 2025, nakatalaan man nagibunan graduation ceremony kan 45 kapulisan na nagklase sa Public Safety Senior Leadership Course sa PNP RTC Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Arielo Bea. Ceremonial lighting pigkondusir kasubanggi sa laog kan Campo Simeon Ola. Piling kaakian natawan manin amay na regalo. Si Danica Garcia sa bilog na istorya. Naging maugma asin makolor ang ceremonial lighting sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City kasubanggi Disyembre 2. Nangenot sa pailaw si Police Brigadier General Andre Dizon. Sigun kay Dizon, simbolo ang pailaw kan pagpupuon, kan pinakamakulor asin pinakamaugmang selebrasyon kan taon. Paglaom asin liwanag mandaa ang hatod kan pailaw kan kampo. Ito po ay nais nating alamin yung mga talento ng ating mga pulis sa paggawa, pag-decorate ng mga Christmas trees natin, mga Christmas lanterns natin dito. So, kinukuha natin or dinidiscover natin yung mga native talent ng ating mga tauhan, mga personnel na kung saan yung criteria dito is yung galing dapat sa mga mura lang at mga practical na mga dekorasyon sa pang-Christmas po. Gibo sa recyclable materials, siringkan plastic bottles, coconut shells, asin abaka ang lanterns. Nakaiba sa mga pinailawan na dekorasyon sa kampo. Gibo man ang mga ini kan man iba-ibang opisina kan PRO5. Sa mga lanterns naman po, yan ay mga adapted tree ng ating mga division dito sa Region 5. Like meron dyan sa personnel, meron dyan sa operations, intelligence, lahat ng regional staff. May adapted na tree for them to decorate. And part of this, meron tayong
contest. Actually, i-announce natin yung winner December 17. Kasi may mga judges tayo coming from the RAC PTD members. So may pre-judging kanina and ngayon yung final judging na gabi para makita natin yung beauty ng mga lanterns dito po sa loob ng Campola. Kasabay kan aktibidad, pigselebrar man sa kampo ang kompleanyo ni Dizon na naumanin food packs sa mga kaakian ang kampo. Halos taon-taon, nagta-Thanksgiving ako, may handa man at wala, nagpapasalamat tayo sa ating may kapal dahil sa patuloy niyang pagbigay sa atin ng biyaya at hindi talaga maubos ang pagpapasalamat natin sa Kanya. Napaka-grateful natin sa ating Panginoon po. Sa mga gustong mahilingan pa ilaw, bukas ang kampo po na alas 5 nin hapon hasta alas 10 nin banggi. Yes, this is open to public. Kaya nga pinangalanan natin ang Kampo ng Bayan para po ma-refresh kayo, makita nyo yung nature inside the city. So, pwede kayo mag-pictures, pwede kayong magmuni-muni for a while. Sino ba ang regaluhan ko ngayong Pasko? Sino yung mga kasama mo dito para makita yung gaganda ng lightings natin dito sa loob ng Campola? Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Pulanggenya, top 5 sa mining engineer's licensure examination ngunya na taon. Bistuon ta siya sa istorya ni Danica Garcia. Mabuot, disiplinado asin mahigo sa pag-eskwela. Siring kay niiladawan ni Carmela Sabater, kan Purok 5 Barangay Punso, Pulanggi, Albay, ang sa iyang panduang aki na si Hershey na top 5 sa November 2024 Mining Engineers Licensure Examination o MELE. Sabi niya, dahil niya maipaliwanagan sa iyang namatean kan makaabot sa iya ang good news. Bilang magurang, sarong orgulyo ng gadaan magkaigwanin duwang aki na parehong top-notcher sa MELE. Apisar kaya kay Hershey, top 8 man ka nakaaging taon ang sa iyang matuang aki sa naunang bita na eksaminasyon. Super concentrate sa pag-aaral. Saka talagang pag may gusto siya, talagang kukunin niya yung gusto niya talaga. Ang inaano ko na lang, nakikinig na lang ako doon sa lahat ng yung mga daing niya, yung nahihirapan siya sa ganito, ganyan. Tapos sinasabi ko lang na kung para sa'yo, sabi kong ganyan. Basta ako, gawin mo yung kaya mo. Istorya naman ni Hershey, bakong pasilan sa iyang mga pinag-agihan nga ni maabot ang 30 ini. Poon sa pag-review asin sa mismong exam, pamilyaman ang naging inspirasyon niya nga ni maabot ang 30 daing niya pighuna na maiuuli niya. 3 days po kasi yung exam namin. So yung day 1 na una nung October 22. Nung day 1, more on ang ang coverage nun, mining engineering talaga. More on pro mga mining methods, iba-ibang about mining. Tapos dumating na yung day 2. Yung day 2 kasi yung isa sa mga mahirap. Pinakamahirap daw po dun sa 3 araw kasi yung day 2, economics, more on mine economics, mga ganon, mga solving. Hindi ko po napigilan after exam na parang ang dami kong mali. Naiisip na parang mali talaga yung sagot ko. Tapos, day 3 po, hindi po naman in-expect lahat na sobrang hirap talaga. Kaya, yung day 3, parang sobrang nahirapan ako. Tapos, doon ko na-consider na parang sa lahat ng days, yun yung pinakamarami kong mali. Sabi ko, wala na, hindi ko talaga kaya. Aminado man si Hershey na na-pressure siya na parehong engineer ang sa iyang tugang asinan sa indang padre de pamilya. Grabe, ang ina-expect ko na po sabi ko, parang hindi ko kakayanin, sabi ko. Kasi ang ano ko lang po talaga, ang sinasabi ko na po kay mama ko, ma-sure ball akong papasa ako, pero parang alanganin akong mag-top. Sabi ko gano'n. Ang nire-ready ko lang sarili ko kung paano ko i-handle yung situation pag lumabas yung outcome, yung possibility na hindi nga ako magtatap. Parang gano'n. Tapos parang ni-reassure ko lang yung sarili ko na parang hindi yun magde-define lahat ng maging career ko in the future. Parang gano'n. Tapos parang hindi niya magde-devalue yung parang hard work ko din ng college. Kasi naging magna cum laude po ako, graduate sa BU. And then, naging most outstanding po ako ng college namin. Kaya yung professor po namin, parang grabe yung
parang talagang, yun po, parang talagang like directly nasasabi sa akin na parang nag-expect sila parang i-prove na ganyan. Kunigwa man da siyang ihiheras na tips sa mga masunod man na matake ka nasabing exam, iyo ang seryosohon ang pag-review. As in, magkaigwa nintiwala sa sadiri. Para sa akin, bilang anak, feeling ko ang pinaka-role ko lang naman since yung parents ko yung nag-work, yung father ko nag-work, tapos yung mother ko yung nag-asikaso sa amin, parang ang nasa isip ko, ang main role ko lang is parang to give my best sa studies. Kasi parang yun na lang yung way na show yung parang makapag-give back. Parang in that term. Kaya yun po. Yun yung pakiramdam ko, parang role ko as anak for them. Parang gano'n. Ngunyan, handa naman da si Hershey na tubangunan panibagong chapter kan sa iyang buhay bilang sarong ganap na inhinyera. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Asin yan ang katripunan na naguno ka na ko Bicol News Team. 22 na aldaw na sana. Pasko na. Ako po si Jenny Nunez. Salamat.